Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, m na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiuugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko. Mam ye wo yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64 64, pa-rɩbɩ 64, 44, 60 60. Sũ-noog tõd saabem sãn-biisi wakat ya wakat wakat leb n gilg n waame tõnd paama taaba yãmb émission nongrã pʋgẽ sɩd bɩ zĩri d sũurã yaa noogo wakat kãngã y basa y tʋʋm n bas y gõeem sõrã yaa ka tɛka n na n taab n zĩ woto be émission gesg zugu kẽerb yaa tele kẽerb tũnugda nug tʋʋm tɩ paala wotone bala n geta sõm-sõmbo hal tɩ bãmb meng mi n zõon kɩɩsgã pʋgẽ beene tɩ b rɩk bũmbu sɩd bɩ zĩri wã sẽn data la woto yõoda rɩk tɩ naf zagsã yõora rɩk tɩ naf Burkina Faso wã del rũnã d paama koe zugu d leb n paama Wẽnnaam sak loogr poore sõsdbã yib tɩ b wa na n yãado yaa basem yam naabã tigre tɩ d pẽgd Wẽnd la d pẽgdba leb n paas international Soria Lidu Kazadi d pẽgdb lame masin dãmb wã me yaa neb ka tɛka sogl n sa n mi b tʋʋm n nong b tʋʋm n na n sɩd tʋme n yãado dɩl n na n pʋʋsa basem yam naabã tigre d kãn tɩ y be tẽngẽ n faa. Amina, amina. D na wilga zar-zar n pʋʋs moosg soaba bãongo pʋʋs sãab naba koanga pʋʋs tõnd gɛtba neb nins fãa sẽn beb ne tõnda Wẽnna malg b yɛla gill fãa tɩ b yɩ pabgdba n yɩ laafɩ rãmba n yɩ baas ne dãmba. Amina, amina. Kazadi y soolem fãa n faa rũnã nenga bee laad koe. Bon, b yee laad daar kãaba. Dĩnda maam pa mi n gũus n gesẽ. Yaa woto bala. Bon, d na n kell n pʋʋsa États-Unis rao wã tɩ bala wakat fãa yẽ me yãagda émission wã liki rã wa pʋʋs bãmb d na n wa pʋʋsa Alaji Sɩd naab rãmba la d pʋʋs gɛtb gilli tɩ m tẽedame tɩ zaabrã koɛ zugã a na n yɩ tok-tok na n yɩ sagem gɛta. Y barka dɩl États-Unis wã tõnd na n pʋg la be n pʋʋs groupe sẽn be be tɩ boond tɩ famille sans souci wa d pʋʋs n be neb gilli tɩ belem tõnd sã n pʋd wotone wakat ninga sẽn ka yã pẽdgd pa yalsd n sõde la d sã n pʋʋs woto b fãa tũ n kẽeme d sũur yaa noog ne sõmbo d pẽgd lame dɩl Burkina Faso we vɩɩsã naasã gilli d pʋʋsame Côte d'Ivoire d pʋʋsame Ghana d pʋʋsame tɩ n zemsd sẽn pa tõe n sõdg n sa y bee be geta émission wã émission pa maande tɩ pa yɩ ne fũu d pẽgd lame d sũurã yaa noogo rũnã d koe zugã bãng tĩiri tɩ d na n goma gomde tɩ d na n dɩk n pʋɩ ne taaba la zĩ nings wã n to keo bɩ maan sug tɩ yaa na manega na sagl taabã bala na wuubã na sõnga ned fãa na naaga tãn-koemdã me Burkina Faso wã bala la d sẽn data rũnã tõnd sokdame n na n gese b sẽn na n wã ne kũuni n na n wa pʋɩ no-lɛtrã tʋʋmã zĩige tɩ yãmb mi tɩ y pa no-lɛt yãmb deeda kũunã bɩ y pa reede tõnd mi yã nina sẽn yãmb n dat n deege bɩ nina b sẽn pa kõ tɩ lebg buglgu lebg beem lebg wuk n kẽnd n yẽ wã fãa la tõnd data tɩ d kɩɩs taab n kõ taab yam d sʋkra la woto d pʋʋs y bark nanda la d wẽneg n tees basem yam naba tɩrge b sẽn na n wa ne kũun n na n kõ no-loɛtbã tɩ yãmb mi tɩ y pa loet ye y reeda kũunã bɩ y pa na n deege. B yeelame tɩ rat wʋsgo yaa kong zãng bika sãnga yaa b la võorã wilgame tɩ fo sã n wa be zĩig tɩ b yet tɩ kũun n wa. Tɩ fo mengã miisã kɩg tɩ a yaa tõnd buudã yẽ kũuni la ka mam dɩ rɩtem ye, fo me yeelame Wẽnna rɩlg-y laafɩ. Sũur yaa noor ne sẽn wa wã n basa yɛdro tɩ yãmb me rɩ tɩ yaa yãmb dẽnna. Pa mam dɩ rɩtmã ratame tɩ pa yet tɩ ya wala bũmb sẽn kis tɩ yaa ayo, yaa rã yaa kurkur nemda zagl pa. Dɩka makr wa kũun sẽn na ya wa sɩkre tɩ ya wa no-loeera woto tɩ b wa tɩ mikame tɩ mam ka togd n loe ou bien mam miisã zabdame tɩ mam pa tõe n loe, b na n dee sɩkra wa n baadame tɩ no-loɛdbã me loe tɩ bãmb na n paam mam sɩkr pake wã n paasa la yaa yel-sõm na to mam ka tõa n tʋ n loe tɩ bãmb na n dee mam nengẽ wã n paas n tõog n loe noorã n yaa yel-sõmde n yɩɩd wala mam sẽn na n maan yõ beedo n gɩble n dee n tɩg n diglge la m yaal n ka na n tõog n tʋm tʋʋm ninga a soab sẽn kõt n baood yel-sõmdã. Yẽ mam mengã na n lebg n yaa kɩɩsda. Kɩɩsd yaa bõe? Kɩɩsd yaa wala Wẽnd sẽn na n dɩk bũmb n kõ neda tɩ fo get n t'a soaba sẽn paamã zabda maam tɩ fo rat n na n dee n yaa bũmb ka zemse. Donc sã yaa ne maam ka rata, mam ka baoode, mam tɛk yaa mam maan doaa la m na n gesem na n paama yɛ n paasb tɩ b tõe tɩ b no-loɛɛr yɩ sõma wa bala yaa bũmb loe t'a yĩng la b wa n na n kõba. Donc sã yaa ne maam nan nanna ayo ayo wẽn pẽk be be n nan pak m yam ka tar n nan paasa. Y barka Kazadi. Bon, ya wa mam da gom tɩ zabrã wã émission na yaa sɛta dɩɩdame na zĩnd yillo. Yãmb wẽ wat n moor wã. Non, ma puisque mam tɩ na yɩ sɛta mi wã sukda n faranda bõor mi yet mam dɩka n weeke far ning yaa wala mi yɛɛga maam ka. Non, ba puisque na yaa bisimillah yelle n bõ mam tɩ bisimillah yell n be pʋgẽ be wã yaa no-loeere wa kũudã sẽn wa wa yaa kũudã soab ka ning tãmpõa kũudẽ we. Non, puis sẽn wa n kõ a kõom a wa n kõ public nin-buiidẽ yaa bõe n wilg tɩ mam na n bas n ka rɩɩge. Mam sãn basa n ka rɩɩg mam meng na n lebg n babsa kũudã soabã n boaala a wa ta n pʋɩ yaa no-loeere wa puisque yãmb gom no-loeera goama yaa. Ned wa kõ bũmb yãmb kũun ne wa woto yãmb yetɩ yẽ lebg n wa tʋʋmdã zĩigẽ y wa wã pʋya toore. Non. Yãmb yɩ noor wʋsg nina sã n wa t'a taoor dãmba la a kɩt haya rɩɩg n kõ y tʋm-tʋmdbã, rɩɩg n kõ y no-loɛtbã, yãmb pa yã sɩda. Mam dat wilga yãmb yaa. La sab viig n loog. Mam dat wilga yãmb yaa. Taoor dãmba mosã n na yõd n ges. Yã yaa bãngdb goam la m wa ne ka antenne zug mosã la tõnd me d ka tar bãngre la d na n kẽ bãngr pʋgẽ bilsri n welsa a wĩndgi a soaba sẽn wa n kõ wã yaa noorã yel-sõmde no-loeera kiigo yaa losorem kiigo yaa yols taab kiigo a ka yet tɩ yẽ sẽn wa ne a kũunã nin-kãngã soaba a yaa berrɛ tall ye a rɩka kiigã pʋgã a me na n kell n bao yel-sõmde kiigã pʋga la yãmb sã rɛɛgame sã n be be masã n yãgs tɩ ad yõ wa ne yam sɩlm masã tɩ yõ ka sõm n deege, yõ ka sõm n deege. Pa sõm n dee sʋka yãmba tɩ yãmb mengã bʋɩ sũurẽ wã sʋka yãmb n gese yãmb sẽn pa loe t'a y na n deega kũunã bɩ y pa na n deege. Yaa bõe wilg tɩ mam pa na n deeg kũunã? Ayi la tõnd n dat tɩ yãmb wilg tõnda ya yãmb sẽn na n deeg kũunã võoro. Mam na n deeg kũunã, mam na n deeg kũunã yaa sãn na kõ neda menga courage nasaadame tɩ courage wa a soaba sẽn maana a nia n wa mam datame tɩ a yella a menga no-loeera rɩɩg barg n ka rẽ menga mam na n deeglem. Wala ned menga non, ya ba mi tena non am yela yam dũni histoire ya. Non, histoire ya pakad fãa ya. Non, mam yam nan gomnen tarar la mam. Non, mam ka tara de mam yela yam ya, c'est-à-dire non, c'est-à-dire dama na zĩni affaire ka kiisr ye pa c'est-à-dire na zĩni c'est-à-dire na zĩni bala yam pa loe wa bala mam menga bood loe n wa ne kũun n bood yel-sõmde tɩ yãmb pa led la yãmb dat n dee yaye wa yãmb menga n dat n lebsa neda poorẽ wa bala neda yeelame yaa na n kõnd loɛdba sãn da yaa yãmb la a rat n kõ a rat tõe n wa kõ yãmba nan tɩ no-loeera na ka ta ye la woto a yeelame yaa na n kẽnga a zagl service wã yaa tɩ n kõ no-loɛtbã la mik yaa service kãng pʋgẽ wã yaa yãmb pa loɛt wa yãmb ka loɛta yĩnga re tɩ neda paam yel-sõmde tɩ woto n yɩɩd sõmdame. Loɛtbã paam tɩ gale. Yaa ka tõm gom ne naab dɛ puisque mam yeela émission yaa a yaa miisi wʋsgo. Basi koy zuga rɩka n zẽnda la y wilg yãmb sẽn taga. Non, puisque koy zuga nebã sẽn get tõnda yaa non nebã sẽn get tõnda yaa ko-yũud pʋg la nebã sẽn zĩu la mam waa ne gomda mengã sẽn tar valɛr tɩ naab ka rat wʋm maam a me la yãmb bala ye no-loeera a wakata sãn ta woto. Ka tũus ye. Yãmb sã n lagm n ta wa miisã wã zut woto ne woto, haya rakãrãmbã zagsa rɩ-pɛa wã woto, yãmb mikame bala tɩ neb nins b sã n yaa wa mame wã, b bɛda no-loeerã pʋgẽ bala hat tɩ b yɛl manesdẽ. Paam dɩ-rãmb n dɩtẽ. N paam dɩ-rãmb n dɩtẽ wã tɩ wã tɩ mam wa be tʋʋmã zĩigẽ tɩ b wa gũudẽ wã wa reelga mu-yon ne sɩgsa la kaam dãmb tɩ mam mengã ra kẽn tɩ pak maam tɩ mam wa yẽ sẽn daa yõ n basɛ mam deegdame. Mam na n deega w menga, mam na n deega w menga pãa tarẽ a sãn bak kõneba tɩ kɩllame b tɩ dɩk n paasame la a meng sʋkrame a yita yɛ mam sig tɩ wã meng nan babsa wala m na n deega, mam na n deega m kũ naab sã pagbr ne b basi. Koɛɛgɛ n sũur yaa noogo la yãmb yeelame tɩ yãmb meng na n kẽ bãngr pʋgẽ. Yãmb yeele yãmb na n kẽ bãngr pʋgẽ meng tɩ bala gom-kãngã yaa gom mininga bãngrã pʋgẽ yãmb kẽeme yãmb pa yã baafɩ bala yaa sẽn na n togse tɩ yãmb ne yɛlla woto tõnd sẽn gomdã wã no-loeerã meng sẽn na yãka toogo bãng tɩ neb n be tɩ bãmb menga yaa ka n kõ menga dɩka makr wala wa no-loeer yẽna sẽn sɩ togl watẽ wã nina zĩig wata tɩ mui wã yolg yaa wala tusr la kob-sopoe t'a na n kell n bao magasin page tɩ sãn ta ba ye tɩ mui ka be sẽn na yɩl n paam tɩ noorã sẽn le wa mui kɛla koos-toogo sɩkra yaa koabg la 14, koabg la 15 tɩ b yetɩ ka be n na n koos kobsi wã fãa lagma yõ beed ninga pʋgẽ. Naaba yẽ sabab sõogb la nuk koe b beelame koos n gãngra zĩnd b yãka wagdg prix n yãk bobo prix haya zĩnsã taabã fãa prix rãmb lagm n yãgsame tɩ b ra koos n gãngdɛ pa n pak b lame. Tõnd moos yeelame yaa tɩ bõn-sablg sã n kʋ fo maya fo sã n yã rulg yaa zoees bal la tʋʋmde bala no-rɩk-kãngã buud sẽn zĩnd Burkina Faso ka a yɩɩda milliard la tõnd na ka yã tɩyõnge la Wẽnna kɩt tɩ so-kãngã wã bɩ yɩ sɩda la mam datame n na n kell n bẽd n yeele tɩ wala mise Kazadi sẽn dat n dee tɩ bala bãmb meng na n deeyame la bʋʋ nedã n sok n bãnga sã n yita pʋ-tẽng bɩ yaa yɛ n paam n le pʋgẽ tɩ ree n paasã yaa manesem sẽn ka maan sõnge yaa yoblgo mosã bone tɩ yoblgo ned sẽn sagd n kãane la ka kãan kãngã tõe n malg fo yella ye fo me base tɩ Wẽnnaam pʋɩ ned fãa ne a rɩt la tɩ yaa vuk vuk n dɩga sã n wa yaa fo rẽnna ka tar goama. Dɩl sã ne yãmba fo sãn be tʋʋmã zĩige f yaa Amɛrika wo, f yaa lislaam wo, f yaa katolik wo, kũunã sẽn wa tɩ no-loɛtbã ba f yaa lislaam tɩ yaa yãmb no-loeerã wakato f leb n yaa katolik tɩ yãmb no-loeerã wak sã n pa loɛt n bʋs ra ree bas tɩ loɛtbã ree. Bala mam goma yeela pĩnd yaa fo tõe tɩ fo yaa wa ka kɩɛm yĩng kɩt fo ka na n loe noore tõe fo tara problème fo sẽn mi tɩɩr mi tɩ mam yel-kãngã yĩngã n pa na n loe fo sẽn dag n tũ n ka na n loe n kõ Wẽnnaamã modg tɩ Wẽnnaamã rɩt la pʋgẽ ni Wẽnd sẽn tar rɩlg tɩ Wẽnd dat n dɩlg ne buiida fo me bas rɩ tɩ fo sã n bas rɩ yaa yel-sõm sẽn na n tee Wẽnnaam la yaa yel-sõm me sẽn na n lebg n wa fo me nengẽ ba bãngdbã yeelame yaa tɩ fo sãn ka tõe n na n loe noorã yaa bɩ sẽn rɩlg sẽn loɛtba wa b yeela woto wa. Mam pa karem ye ayo ya gom lam da gom ka ka jadi wa bala rat n pa ga ya da gom lam ko ya ta ya ga ya ba da de mam da tɩ yeela sã n kẽng gaf wã tɩ aya ga fõ lam da tɩ wilga wa b yeelame yaa tɩ fo sã no loeerã sã n ta tɩ fo mi tɩ fo ka tõe n loe bɩ sẽn rɩlg loɛtba ka woto la masã mam naa wala savane pʋgẽ ka n be kaane la mam pa tõog n na n loe la b wa ne sikr ka tõn kob sopoe mu yolg tõnd na maan tus pisopoe wa kõ la gisd naaba tɩ b ree n kõ wa rãmb tɩ mam pa na n tõog n loe masam da na n kõ nebã tɩ b rɩla mam pa tar n wã yaa mam na n yeelame tɩ ay alagi sũur nooma kõ nebã. Nebã wã na n tõe n maan yãmb sẽn gomda sa la wilga bab sã n ka tõe n pa tar yẽ ba fo sã n ka tõe nem tɩ n paam yã wã yibeoodg soaka sɩk n na paame to na paame. La rɩlame tɩ ninsaal bãnge. Gesa naaba mam datame n gom yaa tɩ d da rɩke bõndo gomni sõsg ning sẽn be wã n sãam sõsgã. Non, a sãanga yaa puisque mam sẽn na n kõ yãmb koɛɛ tɩ gome tɩ nebã bãnge no-loeerã menga yãmb ne yãmba tɩ b yeelame t'a wakatã sãn ta a yaa wakat sõngo ne yõ vʋʋsdg fãa gilli ka tũ tɩ yõ bee ka yõ rɩta woto yõ ka rɩt woto la a ka tõe n paam woto reegdame bala mam menga n gomd menga mam menga sã n yetɩ m na n dee yõ tɩ ned zĩnd be menga n ka tall la meng sõng mam wẽdame lu baa no-loeerã bãmb menga m wẽdame lug no-loeerã baa loe noorã rasmã nu a yet mam da rẽ wã mam vaada lame n tɩglg lame tɩ yɛga. Que yãmb mengã sẽn yĩng tɩ tɩ ka reegd la tɩ ka maan bõa yaa yɛla fo na wa tɩ reegame sã reegdame la fo menga woto wã pẽg wẽnd n le paase la le kos wẽnd t'a buudã meng le wa n paase yaa no est ce que naab sã n la wa wala yãmb tik bũmb ning n na n deegã yaa pa tar bɩ y tika yaa zaalem bala yãmb me get tɩ y na n deegame bala beelame tɩ no-loɛtba yaa sɩta pa na yetɩ lak tɩ yãmb pa na n paam bala yãmb pa loe yãmb mengã sũurã pʋgẽ la tõnd sokd yãmb yãkra y na n deegame bɩ y pa reela yaood n pa loete tɩ b yaood n tong n dat n kõ no-loɛtba. Non, a soa kũudã soab yaa kiiwã la sẽn ges n datã n bao a kũudã võora kiiwã mam yeela yãmb yaa losr kiiw yaa ki-kãsenga a waame a me na n kẽ ki-kãsengã n paam yel-sõmdã pʋgẽ a ka wa gire zug beene tɩ yã wã ka tog n deeg mam yeela yãmb mam na n deeglem mam na n deeglem la mam menga pẽg wẽnde la mam menga woto wã lebg n maan tok rãmba est ce que ba wa tõnd sẽn sõsd woto yaa bon nebã yaa wʋsg n getẽ la wa yel kãngã buud sã n wa tɩ fo menga yaoog n min tɩ m tog n deeglem t'a a yols maam la fo menga zoee nebã bala tɩ mam pa loet noore mam pa na n deega ye tɩ fo yik n looda tɩ fo ne sãab-sog la sũ-sãamse mi fo paoongã waame reegdame. Monsieur Kazari. Oui. N pʋʋs la barka la yaa gomna yãmb gomna kɩɩm tɩ mam na n lebg n kẽng zĩiã yãmb miime tɩ tõnd sẽn gomna sɩda yaa émission la yaa sẽn be nebã vɩɩmẽ la tõnd gomna service rãmb pʋgẽ yãmb na n yãnda neb sẽn kũun-kãngã sẽn wa tɩ b sɩd pʋɩ n mi tɩ yã wã sɩd lagma tõnd n yaa zaka ned n yaa buudã biiga la a sẽn ka makre dɩka makr wa noɛlle noɛlla wa n taame tɩ b yet tɩ a entreprise pʋgẽ b na n kõ kirist nebã noɛlla yĩnga b na n kõ mui tɩ b kõ nebã tɩ b paam tɩ segle tɩ mam yaa more mam mim tɩ mam togd n gũud lokre la entrepreneur me tara pãnga tɩ m waabo non kelg maam sõma yãmb kelg maam sõma yaa kõta la mam gomna yaa entrepreneur yaa tõnd n zika wa meng zoeya entrepreneur d baa wa ala gɩsd naab rãmb sẽn organise n dat n dɩk n sõng Burkina Faso rãmb n sõng ne buiida yaa neb sẽn zĩnd n tagse n créer tʋʋmdã n dɩk neba yẽ boondame tɩ entreprise. Donc ned ning sẽn wat n kõta wa a paamdame n wat n yãkd n kõt yãmba la a ka yetɩ saamde a sãn tʋm wa kõ-wɛllã bãnga tɩ no-lokrã na n waame yãmb sã n zĩnd n gũ mik tɩ yãmb sɩda yaa more t'a wa no-wɛllã wa kõ tɩ yãmb sɩd yetɩ sãn sɩda a saam-biisi yãmb me rẽ tɩ sõng menga tɩ tõnd yẽ ka na naag bala yãmb kũuni gese yãmb menga ne taabã waoora yãmb ziirã ka tõe n bilge no-lokrã sã n wata tɩ b le wa kõ tɩ bãmba me ret sã sɩda sũur nooma soaala yeelame tɩ b sã n wẽ goabga yagdga bɩ lebg rɩtg n kɩse sũ-noog be yãmb me rɩke n tɩg n maane rɩɩbo yãmb me tɩ yẽ wã yaa bõn-sõngo zoe n wilgame tɩ yãmb mengã communauté wã pʋgã yãmb yaa neb sẽn nong taaba n dat taaba la tõnd Burkina tõnd sã n ka tõe n dɩk bũmb n kõ taaba yaa ka zem n wa y tõe n yãa pʋɩɩbẽ wã meng yaa tɩ ne yaa yel-sõm la neda kũunã kõt wa n baoodẽ wã nina meng na n kẽ be n deeg pʋɩɩbã taoor n yãmb meng ne wẽg taaba la a yal n da ka togd n zĩnd be meng wɛ donc yaa rɩla masem dat na n yeele yãmb taoorã n na n kẽ be wẽgda taaba. Bon, bala sẽn kɩt mam gomda yaa monsieur Kazadi yeelame yaa tɩ bãmb na n créer la stock, donc stock yaa bõe? Stock yaa ned sẽn na n kãa n kẽnd n bɛɛde a tõe n dɩ yaa noorã tã noorã naase tɩ sẽn da togd n paam kũunã n yaa pʋɩtã n pʋɩt ne zãmbo la a yãkd mosã yẽ me na n tok n zãn kuli. Nina me yaa na n tɩ kʋʋs menga donc mam sẽn data kuiir kãnga beoog la ra yeta kũun-kãngã sẽn wa n tɩg n wa soolem ninga pʋgẽ mam menga bõsda nebã tɩ sẽn togd n deeb kũunã ree tɩ sẽn ka togd n deeb kũunã yetɩ wẽnna relg y laafɩ tɩ tõnd da tara na paas yã tɩ bala datame n bẽd n togs nebã tɩ ka fo sẽn na n sã n kãmsã n tõe tɩ fo yella malga yaa fo sẽn na n kõ sɩd ne wẽnna n tõe tɩ fo yella malga. Mam datame yaa no-loeer goamda tɩ sẽn gomda. Yaa no-loeergã bala d n beo d ka yɩ no-loeerã pʋgẽ. Da kub miskin dãmbã ku-yɛdame da kub miskin dãmbã ku-yɛdame de bala no-loeerã yaa ka fo bɛɛ fo tõe n bɛɛ pʋgẽ wɛ ka woto la n deega wã la fo mengã sẽn deega wã fo re yaa kũudã bala la fo reegr ke fo pa no-loɛt wã yãmb datã n wa ne émission wã modɛn ninga yaa kũun yaa kũun soab sã n wa ta n kõ a kõ zãnga la yãmb sã wa tar yam yʋʋd be masã tɩ yaa ka reegd maandba reegdame. Rĩnga yikdame wẽ karara n tɩ tɩ masque pʋgẽ kẽ n dɩg la kũuna tɩ b be be n maand tɩ yõka rɩɩd yõka reegd la yaa zɛɛb wɛ reegame naab mengã sẽn dat n wa ne n kẽ goamã to-to wã sa émission yaa religion émission la tõnd sẽn maandã kɩtame tɩ mam zĩ woto wã mam menga woto ka mi mam na n gom ne naabã to-to kɔa sã n ka rẽ a wakat sẽn tar n sɛo bala yaa reeka n deeka bala ba fo tʋʋmã zĩig wã fo tõe n deega be fãa n le wʋm t'a le rabra hal ka tɩ fo le zoe n le be. Naab ra gomda kaane yaa kãasem pĩ bãmb gomda ra tɩ yeelame tɩ zãm noaagã pa wekd gelle a pa ra tɩ t'a pa tar yõode yãmb pa yã sɩda yõod ka be a pʋgẽ ye wala yãmb kãasem pĩ wã wẽg taabã n yik n maand fo getame ba tɩ yaa wa zaalem bũmb tɩ fo reega wã fo pa na n yã na fao ye naab gesg pʋgẽ fo sã n base pa fo n tar yĩng la fo pa fo pa tar yĩng la wakat ninga fo basdame ba tɩ fo basame t'a naf nebã taab n yɩɩd sẽn da na n naf fo. Yãmb paamda gomda. Non, mam ka tɩ n foasam ye puisque yaa mam dat n yeela yãmb bala kũunã sã kõ tɩ ned meng sã n zĩnd be mengã n ka rɩɩg a tõe n yɩ sabab meng tɩ kũunã ka ta ye. Ka ta ye. Wa yaa soaba sẽn kõ dat bõe ninga mam zĩ mam sã n na n kõ mam tɩgd n da dubl faase ka ye kẽenga n tɩ taa yis tʋm-tʋm-bã relevé votre nom écrit tɩ fo gʋlse et toi tɩ fo gʋlse t'a yaool voam yonã ne sɩga soaba n lob yɩnga haya yãk pili yãk nin-daoogo t'a ree sɩbrã masã maan appelle zaglaale fo la woto fo la woto sãn tɩ ta ne t'a ka na n dee fãa m kɩtame tɩ pãba. Sɩka zadi n beelame yaa naaba kabr yaa tɩ tẽ nebã koe zuga tɩ me sɩka zadi mi wa wẽna tɩ fo me sã n yeka yĩngre pa ye tara vɩʋʋgo sã n bɩ sɩ tẽedame tɩ rũnã tõnd sokdame n getẽ yãmb na n be tʋʋm zĩigẽ tɩ ned wã ne kũuni tɩ b reega n sõng no-loɛtba tɩ bãmb me paam n sõng b mense pʋgẽ beene yãmb sẽn pa loet noorã y na n deega kũunã bɩ y pa na n deega tõnd sokda woto la naaba. Mam da beene me sɩka zadi yaa n dat na n yetɩ wala tõnd soasga woto wã yam dãmba yaa nan pʋ taab yam dãmba la ka tõnd yama ye yaa getba yama bãmb na n kõ tõnd rãmbã ne tõnd na n kõ wã tɩ yek taaba tɩ dɩk tɩ nas taaba wala yam sẽn yetɩ yam na n kell loba neda kãn tɩ wala kũunã poorẽ wã a yõod ne yãmb meng yaa bõe wakat kãng pãbrẽ wã yẽ fãa ka na n yɛls zĩ-kãng ye mam dat na n yeelame tɩ kũun meng tõe n waame dɩkda makr wala sẽn yet tɩ yaa no-loeera woto yĩng la b wa n kõ wã t'a wa zakã pʋgẽ wa tʋʋmã zĩig tɩ fo mengã yaa no-loɛta na n loe ki wera sẽn pistã la fo bas kũunã ka ree tout simplement fo neeme t'a zagl dãmb sã n paame na n naf b lame n yɩɩd masem na n na n dee bala mam miime tɩ noorã sẽn loetã mam zoe n dɩka wala sɩkr kagtõ n dɩk wala mu-yolgo n dɩk sẽn segda fãa la na n seka maam kiu wa ka tɩ la tɩ b le wa n yetɩ bãmba tɩ mam le wõrem ne kẽ tɩ sʋk be yaa pardon la y tẽem yelle la mam mi tɩ mam zoe n dɩg la kagtõ yiri yẽ wẽnd meng zoe n ka nong ye yaa wẽgdo wẽnegd n dat n dee yiib-yiibu yẽ yaa wẽgbo tɩ nina meng tõe n gesame yaa a fo wa ne kũun kãngã tɩ b kõ tʋm-tʋmdbã mam yaool n pa konge mam yaool n neeme pa keemsẽ wã taaba n pa na n base n kõ bãmba rãmb tɩ b rɩke tɩ yel-sõmda paamda pãng n paase mam me paam yel-sõm pʋgẽ beene tɩ nina me na n maneg n vaagd n bal n kãad n bal n pĩisd n zuud bal n bĩngd n paasdẽ yã wã yõod bee yẽ boondame tɩ wẽgbo yãmb pa tõe mam datame yaa d da rɩkɛ kũunã reel n na n wẽgd dɛ d dɩka t'a a yaa bũmb yaa bõn-sõngo a yaa bũmb yaa sõama wʋsgo bas wa n kõta wa menga bas n mika menga tɩ yãmb menga fo menga tarame n yɩɩda fo menga tõe n maana sẽn maanda a sẽn tõog n tẽeg tɩ bala wa kõ bala rɛɛga bala fo sãn ka re kũunã a ralla fo menga sãam fo menga sũuri a n tɩ kɩs yĩnga menga no-rɛt meng tõe meng ka be be wa. Non. Ah non. Oui. Oui. Mam yaa d'accord. Ah, yãmb yaa d'accord la. Gom-kãngã m yaa d'accord. Kelg mam d'accord võore. A soaba tõe n kẽnga service wã n tɩ kõ kũunã tɩ no-lɛt ka be be la a miime tɩ service taoor soaba tara poore a poorẽ wã yaa yaolengo t'a miime tɩ service soab sẽn na n yɩɩs ligd ning n kõ no-lɛtbã yaa ligd kõn bãng n sode tɩ yẽ me kũma kũnga n tɩ kõ t'a ree n paas n kõ no-lɛtbã a soaba na n le pʋɩɩm wa tɩ ka makra wa masam zĩ woto wa mam yaa rog mik naab wa la na n taa n kõ maam sikr kag tõ yaa bɩ toan tõr yaa na n ka sek maam wa bala sẽn mi maam mam meng na n yãk n kõ yãmb wa yãmb pa dẽla. Sãn kõ maam yaa mam meng na n dat n kõ yãmb wɛ. Donc ka mam sẽn na n dɩ wala sẽn kõta ye, yaa mam poorẽ wala sẽn kõta yẽ yaa normal la kũumẽ tɩ mam ka togd n dee ye. Yẽ la tõnd gomda dɛ wa n kũunã service pʋga la mam da ka togd n dee kũunã ye tɩ mam yikmã sã n yet mam na n dee yɛlame wã, yẽ yaa wẽgdo, yaa ko-yũud yẽnd la tɩ gomda wa d ka kɩɩs plainte ye, d tõe n tog sɩda bala. Non, kelg sõma, bũmb ning sẽn sãam tõnd Burkina Faso wã, yaa fo sẽn ka togd n zĩnd zĩig ninga la fo tɩ zĩig wã, yẽ sãam Burkina Faso wã. Mam ra wa yetɩ fo yaa miskiina n tɩ rɩ rɩɩbo n yidg f Burkine. Miskin ya bõe? Miskin yaa ned n ka tara, yaa n ka tara sõsõoda zemsa bala tɩ yaa ra baare, yẽ la b boond tɩ miskiina. Dĩn yãmb nengẽ wã mam data ba fo wala bãmb gom wẽdg n deega yaa pa tara yĩng wã. Yaa ka tara yĩng la mam dat n deega. Monsieur Kazadi, yãmb yetɩ reedame wã sãn mi tɩ yãmb tara, yãmb tar tõog pa na n dee. Mam bɩ mam yeela mam kõ yãmb gomda ka mam yeel n bal yɛ sẽn tõog yaa noler kii tɩ be tɩ yaa ki-sõngã sa wã mam deegdem bal. Baa yãmb tar tõogo. Baa m tar tõog, baa menga tõe n dɩk sẽn kõ wã tʋʋma a sẽn wa wa bala mam yitame bal n naabal n deega. Voilà, donc mam deegdalem. Yaa gom-kãng la mam sẽn dat n na n yeel yãmba yaa tɩ d bãng tɩ rũndã wã d tõnd na n yãa ned sẽn são la a tẽ n yãmbe neb sẽn ka são n dat n dee taoor beene. Ned sẽn pa são yaa wãna wãna mi tɩ ned sẽn na n zãad wala mu-yolgo zĩig dat n pʋɩ taaba tɩ fo tõe n da mu-toanda yopoe n kõ neba la fo tõe n na n mu-yolgã poeere n dat goble be. Yẽ yaa wẽgdo, yẽ yaa bũmb ka sõma ye. Mam ka karem ye, non, yãmb karema, mam pa karem ye la mam dat n na n yeelame tɩ neb nins fãa sẽn maand b woto wã bãng tɩ ka a zĩig ye. Bala bũmb fãa tara ne a zĩig neb bãmba rãmbã sẽn zĩ wã sɩda yaa b tʋls m meng sɩd-sɩda wala dɩka mam mi yeela yãmb tɩ yãmb yetɩ mam da le gom village sẽn goame la tõnd sẽn dog be wã rɩ la d gomd n be goama wala pilg yaa pilg sã n yɛs ned zakẽ tɩ pilgã pid ne koodo tɩ yõ soaba pʋnd n dɩtẽ tɩ b wa kõ sẽn pʋnd n dɩta wã yaa kila a pii t'a re n dɩlga menga fo taa n zĩnd kila a pii ya kũune foomã tar pilgã fo na a kũunẽ wã tɩ yõ a rɩk t'a na n kẽ zak tɩ be tɩ waka yãk n kõm tɩ mam me na a kũunẽ wã fo n wẽnd tɩ fo ka wẽgd neda fo tara pilgu tɩ b kõ yõ soab la a pii ya maan sugr la yeel yaa wẽnna rɩlg f laafɩ yaa tɩ mam yẽ la n sõ foom la amma ay faa adem la ka bãng tɩ ka be n na n kuilame tɩ tʋm kam yaa tɩ b wa paa fo. Naaba y ka pa tɩ d yɛls biis bilfu n pʋʋs 77 barka tɩ yaa bãmb n yãagr émission wã. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. 77, double tes limites. 77 ned pʋʋsb la barka Kazadi. Yãmb n da rat koɛɛgã. Bon, maama n da rat koɛɛgã la yaa tɩ mam sẽn yetɩ m na n deega mam na n wilga yãmba võore tɩ nebã wʋsg bãnge bala yãmb yãam tɩ noorã sẽn be woto wã rɩk kũun n tɩ kõ wa zĩiga wa tʋʋmã zĩisẽ wã fo sãn bas n ka rɩɩme yaa namsgo la fo namsɛ nebã bala noor wʋsg tɩ sãn na n gome yaa nebã maan sugr kɔa fo yikda woto n dɩk kũun yẽne n yondo bõdã wã n tɩ ta n kẽ wa service ning pʋga wala ket wʋm zĩisẽ tɩ b reega ye n lob noorã tɩ b yãk ned bɩmã sã t'a a me tiimã sã n lebg nin-tɩrga kũunã pʋga ka na n kõ nebã ka na n deese a na n wukame n be bɩmã sãn kell n voa zu n tɩ koos ne boutique bõod sã la a menga tɩ be saka pʋgẽ lebg mob beɛgã saad n zoe tɩ wẽ lalsã. Donc moi, on prend mon kũuni, mam deedame kũunã, voilà. D'accord, mam tẽedame tɩ bala mam siibd yãmba yaa yãmba wã gom-gom tɩ yaa gom sõngo mam pa kɩɩsde sɩda ned yẽ sɩd tõe n be zakã pʋgẽ ye nin-wẽnga la ka yẽ wẽnema la mam na n yik n baood n na n dee kũunã wa mam tõe n togsa taoor soaba wa yaa sɩda mam yẽ ka na n deem kũunã ye la rɩla y bãng tɩ rɩ kũunã sẽn wa wã a ra zagl zĩnda ka yɩ zãm soaba dẽ la yãmb modge tɩ kũunã sã n mi n wa bɩ a kẽng neb nins m togd n dee mam sɩd wẽ ninga mam sẽn ka loetã mam pa reede la rɩɩm yẽnda neb nifu a zagl yɩ wẽgda zagl meng yaa zãm soaba a sãamda yãmb yʋʋre la a sãamd yãmb kõtbã yʋʋre yãmb tõe n goma woto wa. La yãmb sã n yet tɩ no yaa mobi-bɩa yẽ na n dee kũunã n tɩ zam la leb sakã pʋgẽ n lebg wa cascadɛɛr n yuud beene, la yãmb na n dɩ yame wẽn-kat kãngã yãmb meng le na n wẽgba pʋgẽ. Yaa sẽn na yɩl n tɩ tõnd fãa wẽmba min t'a rab kibara yẽmb yeele tɩ b sẽn yaa pʋʋse pʋʋsã, yaa sẽn na yɩl tɩ tõnd fãa tɩ naag taaba arzẽn zĩ-sõngã pʋga. Rɩla tõnd fãa naag taab n nek taaba tɩ ned fãa tʋʋmna yɩ tʋʋm sõngo, yɩ arzẽn tʋʋmde. Ges yã wã sab sẽn na n wa kõ ya n baood yel-sõmde tɩ yãmb na n bõo zabre kũunã poore. Yẽ bao yel-sõmde, yãmb zab n kong yel-sõmde. Non, la sasa dinga yãmb sã n ka zabe kũunã ka yɩl sõngo, dẽla yãmb zabe. Non, naaba, wakata sẽn da tẽ wa maan wa zãmb tõnd sa wa d yalga émission wã tɩ d be gom sẽn yaa tar yõod. Mam yeela yãmb ye ka tõnd émission la yõ la comme yãmb sẽn wa ne ka zabrã wã yaa tɩ la tõnd maana bala tɩ ba tõnd da tõe n bao wa la sã ning wa zaoolg ka t'a wegsd n yɛla wa. La maama na n dɩk la sã yĩmba responsabilité zaaba. Barka. Ah ouais, mam na tɩ tɩ yãmb me sẽn lagm n karem ha tɩ n karem n dula y karem n sika tɩ mam mi tɩ y pid ne bãngrã la mam me tagsd tɩ. Non, bon, la zĩ la mam dat wilg yãmba yaa kũunã yaa ra maan tɩ nebã wa pãb t'a miisg pʋgẽ. Ayi, tõnd pa tõnd. Non, puisque yaa gomda ya tʋʋma zĩisi. Non, tʋʋma zĩisẽ yẽl yaa a sẽn yɩ tʋʋmã wata maskra mooma. Non, tõnd gomda tʋʋm zĩigẽ. Ya tʋʋm zĩig nebã sẽn mi naasã la sẽn yeela menga ya lislaam yaa nina menga ya moore la a pa loeto wa, nina ya katolike la no loeera sãn t'a pa loeto wa, nina ya amerika la sãn t'a pa loeto tɩ tõnd sokd n getẽ fo n pa loeto sẽn na n deega n bos pa na n deega. Dat wilg tɩ na n deega yaa. Misa Kazadi. Bas Kazadi wã n na n deega yaa fo tara neb wɛ. A bos pa ra d bos tɩ kõs ne. Mam wa wɛ, mam na n deega, mam na n tʋng n deega a yaa mu-yon t'a a kag tõr rãmb, mam tara neb wɛ. Mam deegdame ba m menga mi tɩ mam ka be no-loeerã pʋga. Mam tar neba tɩ nina meng tõe n loe noorã zĩig tɩ n na n kõ zaabr meng ka be sẽn na n yik tõd beoogo n maan sugr menga n deo meng ka ye. Mam sẽn paam tɩ wa woto samsã wã nin-bãmb yell n be mam yam wã tɩ mam na n deega n tɩg n kõ bãmb dãmbã tɩ bãmb me yell n manage. Ãn pa rẽ yãmb sãn bas yel-sõmde n tar kũunã. Aka rẽ yãmb sãn bas yaa tɩ b yãk wala nin-daoobã t'a zuĩ wã n saa n lɩɩ sẽn kʋʋsa yaal wa mam da gomna gũ tɩ noorã loe n ges wa. Yãmb na n yẽ neb sẽn saad ne kag tõr n bat tɩ yaa zoees bala legsd butigs wã n degsd kũunã n kõt b reegã n maan no-loeerã n wʋsda n koos ne butigs rãmba. Noorã sãn loe n pa kẽed butik wa. Monsieur Kazadi, i bal kos ko na ya na yel yam ya. Tɩ yõ bɩ ka tar yõodo, kãono ka tar yõodo, sẽn be yõod n tɩ yɩɩd fãa, yaa ninsaal sẽn maan sugri, yaa ninsaal sẽn dɩka meng paoong n kõ neda, yẽ bala n tar yõodo. Bala yẽ paada ne foom wẽnnaam nengẽ, a lebd n paada dũni zugu tɩ b yeta zagl y nin-tɩrga. Fo tʋʋm sõngã yaal n kẽed fo arzẽna. Fo sãn ta arzẽna fo paam pʋɩɩre, ka wa b gom fo yel-sõmde. Kũun ning d sẽn gomda sab yella yaa ned pa gɩdg f b kõta nebã fãa. Non. Tao dãmba meng ra tõe n yeelame haya kũunã tõnd sẽn kõt wotone wã sẽn mi t'a pa loet me la reere la pa yeel woto b kõtame. Non, la fo kõta ya la fo sẽn mik tɩ fo ka be fo menga ka na n loe noorã fo ka na n dee ye. Kazadi sẽn gom ka tɩ tõe n leeg n tɩ kosem. Yẽla masem yetɩ yẽ meng gɩdgame wã wa fo ka tõe n mi tɩ fo ka loet noor la fo rat n dee kũunã tɩ n kõ ned fo ne pʋʋrẽ wã. Ka ba tãm gom ne naaba puisque ma naab sẽn gomda soaba ka le yaa no-loeerã goame. Ya bɩ goama. Non, puisque yaa naab wata ne yɛl sẽn ka be la yel bãmb ka tõe n dɩke n na ne ramadɔɔne bala m yeela yãmba ki-koengã yaa a sã wa ta woto n sa a yaa zab tɩɩgo ne ninsaal fãa f tar tɩ f ka tare yaa yʋlsg kiigu la ra zẽns menga tɩ kũun wa wa tɩ fo yi n paoog f taoor dãmba la paoog kõata ye. Paoora la bʋgɔ. Paoora la sã fo yetɔ ka na n deega we fo paoog fo paoog. N basame tɩ b tõog n pʋɩ tɩ taas n loe tɩ n basame tɩ b tõog n pʋɩ tɩ n loe tɩ ba paam tɩ gale yẽnda yaa paoore. Non, sã mam meng t'a sãn ka reega mam degaasda lame mam sã tʋʋmda taoor soaba kũunã n wa woto wã t'a yɩ sɛka mengã yetɩ yẽ nengã wã n yaa sõma tɩ b maana mam kɩtdame bala secrétaire bɩ fo prendre le no la dans semaine m na n mɛn hala tʋʋmã zĩiga. Yaa sõma. T'a yi n tɩ lebg gariibã misrã pʋgã. La yel-sõm kãngã neb baood yel-sõmde. Tɩ yãmb wãad neb zagse bala yãmb diga wa a na n tɩ rɩ yɛ. Bon, yaa na Naaba d na n sʋka d sõsd n taasame tagsgo sãn-biisi tʋmd n taaga wa wakat fãa sɩbrɩm n yɩ sãnub leb n yɩɩme n sʋk ne vɩɩdã yãmb tagsdame tɩ bõe ne koe zu-kãngã sã n yaa yãmba y reeda kũunã bee pa reede tõnd sʋka woto sɩbrɩm n yɩ sadu sʋka woto d kelgd sãn-biisã sẽn na n leok. A soaba yãka yab n na maan dõa, donc nika fãa tõe n dɩ yame parce que fãa ki n ka reege yaa fo zãgsa soaba kũune, donc fo me tara nika fãa tara droit tɩ n deege parce que a soaba maana ne yam-leoogo, a maan ne yam-leoog n sɛ wã yãmb tõe n deegame bala kũun ka sõm n zãgs ye. Donc a soaba n kõ wã yaa Wẽnnaam yĩng la a kõ wã, donc yãmb me sẽn maan a-ni wã n deeg a soaba kũune. La sã b sã n wa ne wa misr pʋga n wa sik misrã pʋgẽ yɛ tɩ moẽmã reege a rẽnda moẽmã tõe n yeelame tɩ yaa bãmb la n kõ wã la wa tõnd tʋʋmã zĩis woto wã pa welg ye, bala tʋʋmã zĩis tõe mam bee kaane yaa moore tɩ mam yaka moore la sẽn tõog n wa beene n sɛ wã yaa tõnd fãa rẽnda. Kũun ka be ne rẽnda ye, bala baa pa loet noorã yãmb tõe n yãk n bal n kõ nika ninsaal buudã fãa tara doaa wɛ, bala b tõe me n ka loet noorã ye la b doosame yaa wa neb a taabã doos bala tõe n kõ yagsa fo yaa kristne tɩ fo yaa katolik tɩ fo yaa maan-kʋ tɩ yaa bũ-ninge fãa d sõmb n pʋɩ taab tʋʋmã zĩigẽ. Sã ne tõnd taoogo goamã pa waoog ye, sã n yaa tõnd tʋʋmã zĩig la sẽn wa n ta n kõ sɩkra wotone wã yaa tʋm-tʋmdbã rẽnda pʋɩtame, sã yaa misrẽ wã yaa misrã rẽnda wã ka be ka loet ye n wa n kõ tʋʋmã zĩigã bãmb me yaa neba la kãara yãkame na n maan doaaga. Nina tɩ n zĩnda beene yaa pʋ-peem neda n yet ayo mam sẽn ka loetã n pa na n dee ye, dɩ yaa yẽ soabã n yare tɩ nina me zĩnd beene n ka loetẽ la a na n sĩndame n deege ne wã ka ned baa a yembr yelle ka a pʋɩtbã me yelle, fo ka tõe n bãng n loɛta ne sẽn ka loɛta n bake sã ka fo n na n maan pʋ-peelem yeele yaa sɩda mam ka loet ye la kõo sẽn loetbã, rẽ wã ka a pʋɩtbã yelle, a pʋɩtbã yẽ na n pʋɩɩm tɩ yeela sã pʋ nin-buiida. Bala pis yen tõog n na maana b ko-yũudã n leoa rãmba, bon ne n ka tar b ko-yũudã rãmba tõoga ka ta yembr kɔa yaa ne taoog la bãmb sẽn yeta tõnd wã ka tõe n welg n bas yẽnga kõ ye la sẽn loɛbãmã bãmb dẽn na n sõm yɩɩdame pa loebã bãmb me sõm n deegame kɔa tɩ yaa no-loeer kiid yaa doaaga ne mam tagsg n yaa wotone. B sõm n koe nebã fãa sãn pa saaga la n pa leo sãn pa rẽ fãa nedbã fo me sõm n la leemba. Fãa yaa me wẽnna yaa kõata fãa sɩkra fãa ne sɩkra yaa fãa kɛta mem yel-sõmdã wã la fãa n bok n kõ yaa wẽnd ka bok n welg wã fãa yaa mem neb la m sẽn yaa kobra sɩkra b reedame le tɩ bao doaaga to yaa bãmb neb doaaga b reedame tɩ lobe yẽm zĩnd yẽm gela tɩ zĩnd be. Sẽn yaa ne maam me b sõm n deegame parce que sɩkra b sẽn kõ wã yaa ned pa me n pa rɩ tɩ sɩkr wɛ, donc ça veut dire tɩ sẽn yaa ne maam yẽ b fãa sõm n deegame sõm n pʋɩɩr tɩ ta fãa. Yaa normalement yẽ b sar n kõ fãa bala b fãa neb wa ninsaal ka sõm n pʋɩ-pʋɩɩr n welga to bala Wẽnd sãn na n pʋɩ n welg ese yãmb fãa na n paamame tõem tɩ yaa n ka tõe la n ka leoog fo n tũ la fo leoog b sõm n pʋɩɩm tɩ tar fãa zãng. Ka ne bʋsg n be tɩ b zagsg tɩ rɩɩb na n dĩ n kell n lob t'a nina gãan kom b ka na n kõ ye yẽ ka bao doaa ye doaga tũugame yaa katalik m yaa nebã fãa. Mo sã n yetɩ pʋɩ tʋm-tʋmdbã yẽ fãa sõm n deegame sã yaa tʋm-tʋmd tɩ pʋɩ tʋm-tʋmd fãa sõm n deega sɩkre ba tɩ fãa n ka loetẽ yeelame tɩ pʋɩ tʋm-tʋmdbã yetɩ fo me tʋmd be bɩ bõe sã n noom yam dogsg yaa woto. Hal mam taoog yẽ a pa tʋg n welg ned bala a soab sẽn tõog n tall ba tʋʋmã zĩig wã yaa n kaad welg la tɩ welg la tõe n boola wa zakẽ n kõ la a tõog tʋk wa tʋʋmã zĩig n sɛ wã welgr ka be b sõm n naaga taab n pʋɩ tɩ doaaga tõog n taa a soabã sõma. Sã ne maam yaa mam yetame tɩ b kõ neb la nins b yaa b moẽmã tɩ b tɩ loe b sã n kõb noorã bɩ b yũ bala wala mam sã n tar rẽm tɩ n kõb lame tɩ b lok b noorã la mam pa tara tɩ ned maan neer n wa kõ tʋʋmã zĩig n yet tɩ b kõ moẽmã tɩ b loe b noorã mam yetame tɩ b kõba tɩ yaa sõama la neb kẽer me tõe n zĩ be yam yãkrã sẽn ka yembrã yĩnga nina tõe n zĩ beene n data la wala ned sã n be be n data b kõ a soaba tɩ ka maan baaf ye nebã togsgã ka yembre yam yãkrã ka yembre. Sã ne maam mam tẽ n deega bala mam tẽ n deega mam tara yaga tɩ b tẽ n loet noorã mam tẽ n deegame n kõ b yagsã. Sã n ne mam tagsgo sɩkra a pʋɩta zãng kpa n loe bao n ka le bao fãa reedame. Donc ka le bao sã n reeg yãk b yam n na n dɩk n kõ ned nins sẽn loe boa bõn yaa bãmb yam yãkr kɔa, sinon sɩkra pʋɩta tʋʋma kam fãa gill. Bala soaba wa na yeelame tɩ b reeg n pʋɩ tʋʋma kamba, donc tʋʋma kam fãa gill n deegd. Ma kõta fãa n ledba wo n ka ledba bo fãa kõtba a sɩkra sã na n taa fãa bɩ kõ sã ka na n taa tɩ yãmb kõ n letba la sã na n taa fãa tɩ yãmb kõ fãa a me tagg yaa woto. Wẽnnaam sakr poorẽ n yaa rɩɩbã b sõm n deegã, bala rɩɩb yõodã a pa tɩk no-lɛtbã yelle, no-lɛtbã sabab me n na n yɩ sabab tɩ bãmb me paam tɩ b sũurã yɩ noogo wala kũunã wɛɛngẽ. Kũunã ka sõm n gɩdgba tɩ yaa sẽn loet b noorã bal la b sõm n kõ bale sã n ne mam tagsg yaa woto. D pʋʋsa d sãn-biisã barka b kõb tagsgo woto bala sẽn noom tõnda, woto bala sẽn sõngdã n maneg n nafd émission sõma n paasdẽ n nafd nin-buiidã n nafd ãdem-biisã. Naaba tigre yãmb yeelame tɩ bõe ya wa nin-buiidã sẽn goma sũur yaa noog wẽnna kaoosb n baasb neere la mam na n kell n kẽ nin-buiidã goam pʋgẽ n gom gomde. Yãmb miime tɩ tõnd sẽn gomde wala no-loeera woto wã sɩda Burkina Faso yaa lagem taab tẽnga, yaa nong taab tẽnga. Zĩ-kãng la m na n yaa sẽn pʋʋs kirist nebã barka bõe la ba masem yel woto wã bãng tɩ noorã sã n loe yãmb na n yã kirist ned woo kirist ned tɩ na n tʋk sɩka n yʋʋ n kõ wẽmma tɩ b reeg tɩ b bee ko-yũud pʋgẽ. Yõ wã yaa bũmbu sẽn yaa naag taab bũmbu, yaa lagem taab bũmbu, yaa yam leoog bũmbu tɩ tõnd sũurã noome tɩ d pʋʋsd barka ne tags-sõng ning b sẽn tagsda tɩ tõnd sã n vɩ ne taab woto a na n malga tõnd zĩig n taara, a na n talla tõnd n kẽng arzen zĩ-sõngẽ wã me t'a yaa bõn-sõngo n malgd vɩɩmã sẽn kẽed ne wala zãd kũunã tɩ lebg basa t'a wa tɩ lebg wa laasr so tɩ fo saa n wuk wa ra-bɩengẽ n yaa wɛ maam la bool nin-yaalg zakã pʋka tɩ wa yaa tɩ no yaa sẽn na n yeel tɩ fo menga yaa sẽn na n yeele n pʋya kũunã meng na paam beem ne ha tɩ yaa beem tõd saaba. A na n kẽnga bõndo bõndame tɩ ret-rete a na n kẽnga ret-ret serviisẽ wã n ka le pʋʋs ne ning sẽn pʋya wa ges beemã buud ges fo menga sẽn na n tʋk yel-wẽnd ning n vuud zamaanã zugã. Wẽnd meng yaal n yeelame tɩ ninsaal ne a to sã n kong taab yɩ beoogo bɩ modg tɩ zabr bɩ b zemsa taaba tɩ bala bãmb wẽnd nonga ne ning sẽn tara basam yam, bala basam yamã a yaa tɩp-tɩɩm zĩig zãng fãa n tõe n maneg fo yella. La yõ wã tõnd waa ne gomdã n dat ned fãa kẽ a mengẽ n lebg n tɩp fo menga ka ned n tõe ye n togs tõnd tɩ d bãngẽ sã n yaa foos na n deege kũunã bʋs pa na n deege. Donc mam dat n pa koe mong fo dɛ yaa fo menga yama fo na n deeg n bʋs pa na n deege woto bala. Donc yaa sẽn na n yeele tɩ ned fãa bãnge tɩ ka fo sẽn na n dee yõogã wã bala fo sẽn na n wõr n deeya n yetɩ dɩ la mam deeya pʋ-to-reerã n na n malg fo vɩɩmã ye ayo bãng tɩ fo sẽn basã fo basa sõngr sore fo basa fo menga arzɛk pɔgd pakr sore. Dɩ bao sã n basa tɩ kõ pʋɩta wa meng rɩk n paasa yeel bɩ a zuum bɩ tãaga yẽ me ka pak foo ye bala fo pidsa burkinde fo pidsa ya wala fo sẽn na n kẽnd sor zug yaa n tɩ yã ne ligd n dɩke fo sẽn dɩk ligda fo mikame tɩ fo ka ne a soaba ye tɩ fo tar ligda yaa n kẽng n tɩg n bao neda kelg maam n kẽng n tɩg n bao ned sẽn yaa nin-kẽema n yeela soaba sã n sɩda mam kẽna sor zugu n yã ligda n dɩke la mam mooname n pa yã a soab ye la yãmb sẽn yaa kasmã yaa mos tɩ ree n bĩngmã bãng tɩ wẽnnaam na n paka pɔgɔ tõn kõ foom ligd ning fo n tɩ kɩs nin-kẽemã buudu noor kõn bãng sõde bala fo ka rɩ wɛ fo bĩngame bĩngrã me na yɩ sabab tɩ neda bũmb ka menem ye donc yaa sẽn na n yeele tɩ ned fãa maan sugri ne sẽn beend da kãan n kõ a menge tɩ saab woto masã aye m kõ la zore na wa ne goam tɩ tɔtɔ wa wẽnd sẽn pak ki-kõnga t'a yaa losorem kiigã ki-tɩrga yõg sʋ-tãndã me za n maan fãa wã gomda mam na n wa ne bala yaa tɩ mam wilga yãmb bala yaa kũunã sẽn wa wa bɩ maan sugr la ree kũuna yãmb sã n lebg na n sabotaas neda woto ka sõma ye kũunã kõta pa leb n be tʋʋmdã zĩigẽ ye wa kõ la looe n yet tɩ b ree yaa n pʋɩ no-loɛtba la yãmb la no-loɛtba yaa yãmb miime tɩ zoe nif pʋgẽ yaa kũunã pʋɩtbã bɩ rooga tao dãmb pa tõe ra kõ yã zagd dãmbe kõ yã zagd dãmbe la fo mosã wã n na n bãng f yɛlsgã zĩigã mam n pa loeta wã m na n deegame m pa na n deege. Bon yaa zĩ-kãngã yãmb dat n forsa maam bala tɩ bõe mam yeela yãmb bala yaa wãng raoodã biigã poorda vʋʋsa moosã yeela mam wilga yãmb bala ba fo ka loete ree yaa n tɩ kõs neba wala ree yaa. N bao misr pʋga yaa n tɩg n tɩ kõ miskin dãmbã n ka sõba bala sababã yãmb tõe n loesa noor menga tɩ a sabab ka wat yãmb nengã wa t'a yaa wa tɩ kẽng zĩig ninga wa la yãmb sã wa sabab kãng sã wa wame tɩ yãmb yẽd yaa yãmb ka rate yãmb ka rate n basa ne yãmb ned ning t'a wʋka n yi tɩ sã n koos yaalse ne fo na n deeg n tɩg n bao wa misri n kẽ n kõ ka sõba ou bien fo mi ned zĩig bal mi t'a bee no-loeerã pʋga la en tout cas a namsdame a ka tar ye fo n deege n tɩ kõ nin-kãng soaba yaa sõma ne a wa la fo sã n sek f meng bala y yetɩ quant à moi là c'est merci. Hein? Na fo ka sek f meng c'est merci la fo na menem mam tʋʋma zĩiga. D'accord, monsieur Kazadi, yaa dɩ la yãmb bãng bũmb a yembr bala tɩ tõnd sẽn gomna ad yaa yɛl n be yɛlã pʋgẽ yaa wã yaa no-loeerã pʋgẽ la tõnd sẽn gomna la rɩla y bãng tɩ ãdem-biisã menga b ka basd weer bãmb vɩt n taasã neb zĩid n taasa ne taabe ned sẽn sõo togd n basa weere tɩ sẽn pa sõo paame yẽ me yiki yãmb da togd n dɩ yɛm sɩda yãmb yeelame tɩ yãmb naa tʋʋmã pʋga yãmb naa servisa pʋga yãmb togd n dɩ yɛme la mikame tɩ yãmb ka na n loe bɩ yãmb dɩk yãmb paoongã n kõ yãmb servisa tʋm-tʋmdba tɩ bãmb tõog n poes taab tɩ ned n zĩnd be tɩ a wẽnd la a zagl n ka rɩ ya yĩnga mam paama a yiibu a yeelame tɩ wẽnde la a zagl n ka rɩ ya yĩnga mam paama yiibu yaa yãmb yel-sõmna. Non, mam sokda yãmb yaa. Donc yaa yel-sõmd n yaa berre. Geta tõnd wʋsgo yãmb sẽn yaa sẽn gesga la tõnd gomna wa. Non, la b sẽn get tõnda yaa yãmb menga mim tɩ yãmb menga tõnd sẽn be ko-yũuda kiu pʋgẽ woto n sa wã tɩ émission wã wat tɩ yaa d maanẽ wã a beeme rũndã zugã nebã bɩ a pʋgẽ bala tõnd sẽn zĩng gomna n ket n tar moonego yaa tõnd menga mo n kẽ n kõtba sũy tɩ nebã bãnge tɩ kũunã wã kõ yãmb fãa sẽn yaa to-to ka tũ tɩ wã yaa woto yã woto yãmb fãa reege t'a na n yɩ bũmb sẽn na n yɩ sagl n yɩ sõama la da rɩk waoog n meng n zĩnd yel-kãng pʋgã kɔ. Naaba yãmb sagl sẽn na n baase tɩ pa leb n yɩɩd minit a yembre pʋs n saam la bala wakat ning b sẽn poe n kõda. D'accord, bon mam saglg bal yaa wakat ninga d sẽn be wã tɩ yaa no-loeerã wakata a yaa yel-sõmd baoobo a yaa yel-sõmd raabo fo sẽn dat wẽnnaam nengẽ la a rat f na n taasã nengẽ donc kõtbã modg ne kũuni la ned da rɩɛ sẽn pa soe fo sã n pa togd n dee kũunã bɩ f maan sugri tɩ sẽn na n deeba ree la f maan doaas n kõba tɩ b rɩ ne laafɩ tɩ bala boto fo me paama yel-sõmd ninga bãmb me sẽn loe n na n paama soabã la fo sã n wẽdg n kẽ a yã sɩda fo sãama tʋʋmdã donc m da tar n na n paas bilfu tɩ yaa sɩda m da togd n pʋʋsame la yaa m na n pʋʋsa gurs rãmbã tɩ sũur yaa noog neba tõnd n ta gurs woto n na n mals yel-malsde gurs rãmbã sũur yaa noogo ne tõnd émission wã sẽn yã maam woto wã yaa naaba mam yũ kafe beene sã tɩ yɩ tɩ noogo tɩ m na n pʋʋsa leb yir tɩ yaa sõma wẽnna maana barka pʋʋsa gurs naaba pʋʋsa gurs nin-buiidã fãa tɩ wẽnna baas b baas neere tɩ bark wẽnna reega. Wala mam sẽn tar n na n paase sõsgã pʋgẽ tɩ saame yaa tɩ kõtbã sẽn tẽegdb n kõt no-loeed dãmbã pʋsã b mao tɩ noorã sã yib n le woto bɩ ned fãa rɩk secrétaire kũunã yĩnga fo sã wa yik n sãrs f mu-yond n dabd ka tɩ secrétaire zoabe kag tõr rãmbã zutu sɛgsa wa pʋse fo n taa yãas seer n gaara yaa tʋʋm zĩiga yẽ me sẽn tũ yaa rẽ a releve nebã yʋɩ n kẽ maan appel doafe n kõ yaa misr pʋga a tɩ kãag n lalle maan appel doaf n kõ. Yãmb na yãa rɩ waoogrã zĩig la bʋgɔ. Ma yaa waoogo puisque yaa yãmb yib sok naam woto yaa tõnd dat n développe la rythme kɔa. Développer n baase tɩ d pagd sõs. Donc rẽ n kɩtame yel bala noorã sãn le woto fo mobil sã yẽ ragd n bala tɩ yaa no-loeer la sɛgs ne mui zaoolgã secrétaire bila a sẽn wẽ wã wã bala t'a reeg b yɩ bala maan appel n deeg n yãgs n kõ kõba ned sã n kell n zĩnd be bãs t'a ka rata tɩ biiga lebg masã n wa togse tɩ b kõ ka gendarmerie tõnd waame n na n kõ no-loeer kũun tɩ t'a kaade datame tɩ pãba. Y bark wʋsgo y barka m sãam-biisi d sõsga na n yɛlsa ka d na n pʋʋs la barka d na n pʋʋsa basem yãmb naaba tigr barka pʋʋsa sʋr yaa lidu Kazadi barka b kõ b tagsgo ned fãa ne tagsgo la yãmb me kelg naab la y kelga Kazadi wã yɛla yãmb na n dɩke. N pa paam zu-loɛɛga yɛla m na n dɩke n sõng y meng la y sõng y taaba yɛla y na n dɩk tɩ nafe boto la tõnd sẽn dat tɩ y sʋk y mensã n naane neb nins n kõb tagsg émission wã pʋgã n dɩk beene tɩ tall yõodo n tall nafa. Tõnd yẽ sẽn mi sãam to maneg n menga pa tar yõodo, yã beed pa tar yõodo. Tõnd me sẽn kot bũn ninga fãa la d mi bũn ninga fãa yaa tɩ f me sã n dat yel-sõmdã yaa tʋm sẽn sakd bala. Dẽnd Wẽnna kɩ tɩ no-loeera yel-sõmd buiid fãa gill kɛpe. Wẽnna yiisd laafɩ, Wẽnna nongr tɩ d nong taaba, Wẽnna gãneg Burkina Faso laafɩ tɩ d sũurã yaa noogo, tɩ d pʋʋsd d sõsd n taasã. Basem yam naaba tɩgre barka sore a lidb barka masin dãmb d pʋʋsa Mikaɛl yãmb-weoogo a nuuf bõn-kũngu d na n leb n kẽngame n tɩ pʋʋse neb nins n sõng b tõnd n paase tɩ yaa Drisa Sulama, Ernest Zida, leb n paasa Joseph Kabore la nebã taaba Oreli Somto dãmba bãmb fãa yɛl sab nabi zutu ned fãa tʋma tʋʋmda sẽn tõe tɛka Amadu Wedraoogo la tʋʋmda sẽn yɩ ne roto d pẽga Wẽnd la d pẽgba pẽg yãmb n tɩ yɩɩda yãmba gɛtba Wẽnnaam sakr poore yĩndaare koe zugã to tɩ d leb n paama n dɩka leb n wegse n pʋɩ ne taaba. Salmata! Salmata! Tuma. Ba pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne Wẽnde. Wẽnda yembrã. Pĩnã, bɩ fo vẽ fãa kom lig tʋmda sãn fãnde, kom lig tʋmda sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã. Na ta kiugu. Fo ka gos mam ligdi nan da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sõm fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n leke sõm fãn paale sõm fãn paale tɩ boond tɩ eko eko tɩ mam ya tɩ mam y na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sõm fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko, pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng yɛ. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko, yaa safan paal sẽn tar barka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64, parɩbɩ 64, 44, 60.